Aytmaten aysetma, merḥba yes-wen, azul fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-kum, merḥba yes-wen ar wahil n wass-agi, merḥba yes-wen ar iɣimi n tmeddit-agi. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa Remḍan-kum, ṣaḥḥa fṭur-nkum. Ass-agi ad nreḥba u ad cekkreɣ aṭas i weltma Suɛad, gma-tneɣ Ḥamid, u gma-tneɣ Racid, i d-iqeblen ad qqimen dagi di tɣimit-agi, ad d-ḥkun ayen yeḍran ass-agi, ad d-fken ayen ttxemmimen, la tamuɣli-nsen ɣef lqaḍaya n wacu yeḍran akk ussan-agi di Lezzayer neɣ di ddunit akk. U ass-agi balak bɣiɣ ad bduɣ ɣef lḥala-agi, wagi ukren akka di Tizi Uzzu. Ẓer Tizi Uzzu, yella lweqt ttakren aṭas, si ccɣel si la wilaya anda ttakidnapin, ttakren aṭas n yimdanen. Ur d-iban ara anwa, acimi, acu ssebba, acu d tamuɣli-nwen ɣef temsalin-agi, balak a Racid? Mselxir fell-awen akk wigad ad d-ttwalin, ad wen-d-nini akk ṣaḥḥa, ṣaḥḥa lefṭur-nwen, Remḍan-nwen akken d aseɛdi. Amin. Ɣef le sujet-agi, gma Salim, d ṣṣeḥ, si zik nsell isem-is tiḥkayin-agi ttukren lɣaci, lqesd-is iban, lqesd-is ttawin lɣaci, ad sen-demandin idrimen, d annect-agi, la rançon. Le problème, ẓer Ḥamid, ma caṭer dagi, texleḍ entre rrebrab, le grand banditisme, yiwen yezmer ad irkagul ad akren lɛibad, c'est des bandes akkagi ttakren, bla, ur ṭṭalaben ara ḥwaǧ à part iṣurdiyen, yeɛni, est-ce que tekcem daxel, texleḍ entre le banditisme, tasertit. Tura yexleḍ uzegzaw d uquran, am akken qqaren. Ṣṣeḥ. A Salim, xaṭer zik-nni ttafen-d ssebba s rrebrab, qqaren-d rrebrab, han yiwet dagi, d rrebrab i yenɣan, d rrebrab i ixedmen. Tura ulac rrebrab, ɛla kulli ḥal. Ulac ula d ay ixeddmen akkenni. Tura d wid-nni ur nxeddem ara, d wid-nni ur nesɛin ara lxedma, ur nesɛin ara, ils profitent de la situation, yerna ttprofitin de l'absence de l'État, xaṭer, il faut le dire, lukan di tella l'État sur les lieux, lukan di tella iɣallen n laman dinna et tout, ur zmiren ara ad xedmen akkagi. Imi il y a complètement absence de l'État dinna, donc wigad-agi profitent de cette situation bac akkenni ad targetin, ad kkaten wigad yebɣan ad ten-wten, ad ten-awin, ad ḍelben idrimen imawlan-nsen. Surtout aṭas n les cas yeḍran, a Suɛad, balak ad caṭer, aṭas n les cas yeḍran ttakren, mi iɣallen n laman ur ttabaɛen ara l'enquête, ur xeddmen ara, tebɛen ad walin anwa i yukren, yeɛni, ils font pas lxedma-nsen ilaqen, ur ttaǧǧan lḥal akken, c'est pour ça medden ttakren tani, xaṭer ẓran comme quoi ulac anwa ten-itebɛen. Salim, neɣ taɣilist, ulac la sécurité, am akken i teẓriḍ melmi mi ukren bébé-nni di l'hôpital, même xedmen-d un documentaire di la télévision, syin amek ara win bébé, ccɣel akkagi yebḍa d tawwurt, ccɣel, tagi lḥaǧa, balak nnan-d sya ar zdat, akken i d-qqaren les journaux, nnan-d sya ar zdat ad xedmen la sécurité, ad xedmen, ad ḥerṣen les hôpitaux, les hôpitaux, sorry. Nek, sya ar zdat ad ḥerṣen. Bṣaḥ daymen nekkni nsell kan i lehdur. Ulac, yeɛni lefɛayel ulac. Ma akken i d-nniḍ, nekkni akk netturebba-d zik si berra, ila laman, ila. Ṣṣeḥ, des fois ur keččem ara ama yeɣli ṭṭlam. Tura tzemreḍ ara teǧǧeḍ mmi-k xas di tmura n Leqbayel, xas ur tzemreḍ ara teǧǧeḍ mmi-k yelɛeb i berra. Tagi n tnura lqaḍya-agi n umɣar-agi ukren akka, c'est un ancien immigré, c'est un retraité immigré. Leǧwayeh n Bni Zmenzer, ɛla ḥsab ma sliɣ di lexbar. Bṣaḥ, ad njemɛen ass-agi, normalement, xedmen, bɣan ad xedmen des manifestations, ad ffɣen ar berra, ad sbinen lɣiḍ-nsen, u bɣan ad xedmen des grèves. Est-ce que ḥaǧa yelhan, est-ce que ad walin? D lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa yelhan, bṣaḥ isem-is tura acu ilaq, wigad ilaq ad ten-nesweɛɛed, lḥukuma, nettat d tamezwarut, xaṭer amek i d-yenna gma-tneɣ Ḥamid, ulac la protection, ulac la présence policière di tmurt. D ṣṣeḥ, tura nekkni di tuddar, même di lweqt-nni n lɛecriya ssawda, lɣaci d nitni i yettḥamin ɣef yiman-nsen. Tusma ad d-awin leslaḥ-nsen, mačči d wagi le problème, balak tura leslaḥ yeqwa, yekfa-sen lɛibad, c'est pour ça mkul ixeddem acu s-yehwan. La sécurité ulac, ulac la négligence n lḥukuma, d annect-agi. Salim, mi d-tenniḍ keččini ulac, ayen, c'est-à-dire, ulac une enquête, yeɛni une enquête. Donc, c'est ce qui fait que wigad-agi, ils sont encouragés. Ma walin belli fdani yettwaker, umbeɛd la famille, c'est la payer une rançon bac akken ad t-id-terr, ulac une enquête, ulac une poursuite. Donc, wiyaḍ-nni, voilà, nekkni, on va faire ça, akked fdani, il a de l'argent, on va. Mais le pire, Zahra, mais le pire, c'est que tura lḥukuma, tenna-yak win i d-ifkan les rançons, netta ad ikcem ar lḥebs, xaṭer ilaq ad tefk la rançon. Nun ttmennu ur xedmen ara ccɣel-nsen. Ur ttaǧǧan ara lɣaci, ur ttaǧǧan ara lɣaci msakit, ugaden ɣef imawlan, ɣef warraw-nsen, ilaq ad d-awin, tsemma msakit balak ad selfen iṣurdiyen bac ad fken, bac ad d-awin, tsemma nuhni. Iɣallen xedmen ccɣel-nsen, bṣeḥ mi ara tefkeḍ iṣurdiyen bac ad d-tawiḍ mmi-k, han ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Est-ce que tagi, yeɛni, ur tessekcam ara akk di leɛqel tagi. Il y a aucune logique deg wannect-agi. Ulac. Tettwaliḍ amek xdem ccɣel-ik, nekk ur ttakeɣ ara Xdem ccɣel-ik, nekk ur ttakeɣ ara la rançon. Wagi yebɣan ad yefk la rançon, a Salim. Normalement, xedmen isem-is amek i s-qqaren l'anglais dagi, les opérations sting, par exemple. La police, kul d-yusa vraiment un service policier neɣ un service de sécurité en général yelha, tzemreḍ ad txedmeḍ un sting. Lḥukuma nettat i yessufɣen la rançon-nni bac ad xedmen am ccɣel, ad sen-xedmen tafxet. Tafxet bac ad ten-id-ṭṭfen. Aṭas n leḥwayeǧ i zemren ad xedmen, lḥukuma-nni txuṣṣ ara les policiers, d'ailleurs, soit trois quarts, balak la population, atni soit di l'armée, soit di la police, neɣ anda llan. Les policiers, alors que la sécurité ulac-itt. Anda ttbanen les policiers? Anwa d-yennan anda ttbanen aṭas les policiers? Les policiers ttbanen-d ma tebɣiḍ ad txedmeḍ une marche. Di la marche. La marche, ad twaliḍ di lfabri, ad twaliḍ di 10, ad ruḥen 70 000 policiers akka. Aḥeqq Rebbi, c'est incroyable quand même. Mais là, pour, yerna muqel les policiers nekkni. I nettwali d acu yeḍran di Ɣerdaya. Ils ont absolument rien fait. Tḥewwes ad xedmen lḥaǧa ɣef une personne i kidnapping. Ils vont pas, ur ttxemmimen ara fell-as akk. Bṣeḥ wani selba dik-nni balak exprès, neɣ yiwen neutre ad d-yini si berra, ad iwali la situation, kni ma la xeddmen akka, donc yella cwiya daxel teɛmada, men lḥala, bɣan ad tkemmel lḥala akka, neɣ Ulac les droits de l'homme di Lezzayer, a Salim. La corruption. Ccɣel bnadem di Lezzayer, am ticki kan ḥaca ccɣel rxis. Ccɣel yemmut, neɣ d acu s-yeḍran. Ḥaca widak-nni, isem-is, widak meqqren arraw-nsen, akked widak ɣlayit. Mais bṣeḥ lmuwaṭinin akka normal, ɣlayit, yeɛni rxeṣit. Yeɛni ṣafi, s-fkan ara lqima-ines, d ṣṣeḥ. Nekki ḥeḍreɣ tikkelt di Lezzayer, lliɣ wwiɣ mmi ɣer l'hôpital, yella yehlek. Umbeɛd akk yella yiwen n bibi dinna yemmut sur place dinna l'hôpital. Wwin-t-id imawlan-is meskin. Balak yesɛa un petit problème, akka temtem yemmut. Umbeɛd nekki ccɣel wehmeɣ, amek nnan-d ccɣel wwin-t-id retard, ulac, yeɛni, ma yehlek akka yiwen grave, ulac akka les ambulances ad ruḥen zeɛma t-id-awin, ad s-xedmen tawil, neɣ par exemple les accidents, ma teḍru un accident akkagi deg uberdan, est-ce que ttawḍen temtem, neɣ ama deg llan ṭṭarren widak. Dagi llan les droits de l'homme, ulac, amdan ur yesɛi ara lḥeqq-is vraiment di Lezzayer. Maɛlic, ad d-uɣaleɣ ɣer lqaḍiya-agi, bni mazal ur ttɛeṭṭileɣ ara balak f lqaḍiya-agi, bṣeḥ, nnak bɣan ad xedmen la marche, bɣan ad tteffɣen, est-ce que yeɛni Leqbayel tura mazal afus deg ufus-nni, mazal ul ar wul, bac ad ffɣen, yeɛni bac ad d-sbinen lɣiḍ-nsen, u tani, est-ce que ma ffɣen, yezmer ad iɛeṭṭer ɣef wigad-agi i yukren akka bac ad d-rren arraw-nsen? Tella lḥaǧa, a gma Salim, c'est que tuɣal bezzaf la banalité di tmurt, di leḥwayeǧ, lqaḍaya am tigad-agi. Am ccɣel, par exemple, lkidnapping-agi, tura acḥal n leɛwam nekkni nsell ɣef lkidnapping, tebda-d balak di tmurt n Leqbayel, tura attan di Qsenṭina, attan di Lezzayer ukelli, di tmurt kamel. Bṣeḥ balak mačči kif kif lkidnapping, non? Mačči kif kif. Acu da Qsenṭina, tsemma d arrac yukren, soit c'est un malade yukren bac. C'est-à-dire, l'idée, c'est la même, ttdemandin idrimen bac, c'est du banditisme, c'est du voyouisme, c'est du banditisme. Même llan widak yettuggaden ara Rebbi, ttakren igerdan i wakken ad sen-kksen, ad tella daɣen les organes u kullec. Bṣeḥ le point, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que tuɣal situation normale, tuɣal banalisation de tout tura di Lezzayer. Xaṭer daɣen ulac la volonté, il y a absence de volonté sur C'est lḥukuma, c'est le peuple, c'est le peuple, par exemple, ma ara twaliḍ, yeɛni, pour interpeller, yeɛni, bac akken ad tessiwleḍ i lḥukuma u ad tfekkeṛ ɣef lproblème-nni-inek, ilaq ad tekkreḍ, ilaq ad tsuɣeḍ, ilaq ad s-tiniḍ aql-i dagi, j'existe. Nekkni nettwali d acu ay iḍerrun di tmurt n Leqbayel, yiwen ur d-ihedder, yeɛni, ils sont là, d ayen ad ttwalin kan, u ad heddren fell-as di lqahwi, u dayen. Bṣeḥ ur tufiḍ ara belli xeṭṭin racine kin, pourvu que aqerru-m kin ugd arraw-iw, hnak labas. Annect-agi, justement, d lɛeqliya-agi, bɣiɣ ad hedreɣ fell-as. Aṭas n lɣaci tura s-iqqaren, puisque teḍra, ulac acu i yettwaxedmen, il y a pas eu de poursuivi, neɣ acu, tuɣal la situation normale akkagi, alors kini, tant que telḥeq ara ar uxxam-iw, aql-i labas. U mačči kan akka, kini, wagi c'est un immigré retraité, yesɛa iṣurdiyen. Tsemma, même lɛeqliya-agi tura. Ttibblin les victimes-nsen, ẓran anwa ruḥen. A Salim, lukan, par exemple, arraw n taddart n urgaz-agi, yeɛni, ad kkren, ad sekren les autres villages, les autres villages ad sekren, tu vois à peu près. Donc, ass-agi, ad kksen, ilaq ara tili kan deg village, ilaq ara tili kan dinna, ilaq ad teffeɣ, ilaq ad ssusan, ayen ad ssusan. Ad teẓreḍ umbeɛd l'État, Elle sera interpellée, mbeɛd ad ruḥen ad ceggɛen une équipe qui va enquêter, qui va suivre ayen-nni, ad ẓren. Ilaq les marches, ilaq asuɣu, ilaq une prise de conscience, d ṣṣeḥ. Mačči kan, ad nuɣal ad neqqim di temnaḍt n Leqbayel, iḍelli ɣriɣ, ffɣen-d yimdanen, sseɣren la commune, wala ma cfiɣ acu la commune n Tizi Uzzu, acimi? Nniɣ ulac aman. La Kabylie kaaɛ, ki yeqqar di Remḍan ulac aman n tissit. Naɛam. Wagi c'est un problème, a Salim, aman n tissit. Nekni aql-aɣ tura kter n 50 sna n listiqlal. Mi ara tafeḍ akkagi des villages ur sɛin ara aman, des villages ur sɛin ara trisiti, des villages ur sɛin ara lgaz, abrid, c'est très grave. Dagi, a Salim, ffɣeɣ nekkini, j'étais, ruḥeɣ ɣer les, yeɛni ffɣeɣ si Londres. Il y a des trucs d ixxamen isolés, axxam isolé deg tlemmast n lɣaba. Salim, yesɛa trisiti-ines, yesɛa aman-ines, yesɛa tilifun-ines, abrid ad t-yaweḍ arma d dinna, yesɛa lḥaṣul, ad tḥireḍ. Nekkini wwḍeɣ ɣer s ixxamen-nni, ḥareɣ di tlemmast n lɣaba, il a tout. Nekni, ya ɛibad Allah, nekni ur sɛin ara. C'est un village de 20 000, 40 000, 50 000 population. Abandonné, ur ččan ara seg-sen. Il est abandonné par l'État. Tilawin msakit ṣṣbeḥ ttruḥu ad ruḥ ad tagem, mazal-it ad tagem, 50 ans d'indépendance, mazal-it ad yettagem. Ad iruḥ ad yagem nnas, ad teṭṭfeḍ la Corée, par exemple, 50 ans d'indépendance, راهم تقبوا العالم. Atan i d-ssufuɣen deg winna di les Samsung, ad d-ssufuɣen di la Daewoo, la technologie, han ad tkonkurin, han isem-is Marikan, ad tkonkurin le Japon, et cetera. Nekni mazal-aneɣ lbaṭaṭa-nneɣ, ad tt-id-nettaɣ seg winna, ad tt-id-nettaɣ si Spanya, mazal ur nesɛi ara aman, mazal, c'est très grave mi ara nhedder ɣef les problèmes yecban wigi-agi di tmurt-nneɣ, a Salim. C'est incroyable. Mazal awanek yeqqaren, ah, d ijdiden, nesɛa 50 ans d'indépendance, 60 ans. Mazal d ijdiden. 50 ans d'indépendance, d'indépendance, aql-ak d amɣar. Balak ddunit qrib ad tfak, nutni mazal. Timura nniḍen, muqel la Corée du Sud, le Japon. Le Japon, a Si Mohamed, le Japon, c'est une petite île ur tesɛi walu. Isdegdeg-itt Marikan, twalaḍ avec la avec Hiroshima-nni akk. Annect-agi yesɛa ara lehder, wallah annect-agi ma yesɛa lehder, xaṭer isem-is ara txedmeḍ économiquement, tamurt tesɛa akk les richesses i d-yefka Rebbi. Atan Ḥamid yezɛef Ḥamid, au moins, ixeǧǧeḍ bien, sagi, terẓiḍ bien lmeɣreb-inek. Wallah ar ččiɣ très bien. Alḥemdulillah, xaṭer wa yezɛef, akka tura yerwek lḥala. Ɣer tamurt-iw, ḥemmleɣ tamurt-iw. Ilaq ad nezɛef, ilaq, nekkini madabiya ma ara ffɣeɣ à l'étranger, ma s-iniɣ je suis algérien, ad iyi-d-walin s uyennat. Mačči as-iniɣ, ad setḥiɣ ad d-iniɣ je suis algérien. Ayɣer? Parce que ma nehder technologie ur nesɛi ara, ma nehder l'éducation ur nesɛi ara, ma nehder ayen isem-is ssiyaḥa ur nesɛi ara, ma nehder iberdan ur nesɛi, yeɛni ur nesɛi qiḥ. Amek ur nesɛi qiḥ? Ur nesɛi walu, walu. Nesɛa wigad i yeṭṭfen tamurt, ya ttawin ar lǧyub, ya ttawin ar Sidi. Yeqqar nesɛa Bouteflika, Bouteflika c'est la plus grande richesse i nesɛa. Ah, d ṣṣeḥ. Acu akka d-nnan? Allah yerḥem. Bouteflika ixeddem les défilés di 14 juillet di Fransa, wala le 1er novembre, neɣ les défilés di Fransa. Tagi bla ma nehder tura, da nmala zɛaf wagi, tura nezɛef kan. Nesɛa Lezzayer i yeṭṭfen tamurt, Allah musta'an. Ad nuɣal, puisque ur nesɛi qiḥ, akka yeqqar Ḥamid, ur nesɛi qiḥ, naqal nefreḥ, nesɛa une équipe nationale. Mi tura ad ḥkun, ak qqaren ad ruḥen akk ar Qatar tani, ad ruḥen akk aṭas les joueurs. D'ailleurs, ad twaliḍ, subḥan Allah, am nekkni i iɛacen di berra, justement, nḥesses aṭas lfi-agi n lfutbol, ussan-agi kan i iɛeddan, les exploits n l'équipe nationale-nneɣ, leɛben akk s lmejhud-nsen u kullec. Ad twaliḍ kan, justement, la question-agi, la fierté nationale. Ad twaliḍ Izzayriyen rebḥen lmatch, ffɣen-d akk di tmura n lɛalem kamel, ffɣen di l'Australie, ffɣen di Lmarikan, ffɣen di Kanada, des manifestations dagi di Londres, mačči manifestation, tusma bac ad sbeynen lferḥ-nsen, bɣan tamurt-nsen ad tefreḥ, bɣan tamurt-nsen ad tili telha. Ulac anwa aɣ-d-icerfen. Nufa-d lfutbol-agi cwiya, atan, tusma tura iɛedda. Yeɛni, c'est vrai que Izzayriyen ilaq ad ferḥen s tmurt-nsen, xaṭer ulac acu ɣ-ixuṣṣen. Yeɛni, nationalisme u ḥubb lwaṭan, kif qqaren s taɛrabt, neɣ l'amour de la patrie, ulac acu ɣ-d-fken leçon. Ulac acu ɣ-d-fken leçon, ṣṣeḥ. Même les gens, les supporters en Algérie, c'est parmi les plus fidèles. Ad twaliḍ kaaɛ, ad twaliḍ balak, même di l'Antarctique, anta ḍefren s le drapeau n Lezzayer. Anda yella Lezzayer yefreḥ, il est fier d'être algérien. Malgré lmacakil amek i d-iḥekku Ḥamid. Malgré ur nesɛi walu, la nesɛi iberdan, la ɣir les jeunes-agi i d-yeqqimen sakit. Salim dagi d Lezzayer acḥal i iḥemmel tamurt-is. Akken ma la nḥemmel tamurt-nneɣ. La preuve, imi rebḥen akka l'équipe nationale. Teẓriḍ mi ffɣen akk, iwacu? Parce que wigi ttprésentin tamurt-nneɣ. Bɣan kan ad explosin, msakit. Safi, d acu ma twaliḍ taɛlamt n tmurt-ik, Akka deg igenni, ad tferḥeḍ neɣ xaṭi, surtout di berra, neɣ tcerfen-aɣ. En plus de ça, malgré msakit nutni mi d-usan ar dagi, mačči d lxir i d-yewwin ar da. D lmizirya. Tsemma tamurt-nsen, wigagi iḥekmen akkagi, nutni i d-iforsan les jeunes-agi, kunwi, nekkni, acu nxeddem da, lukan nufa lxir ar tmurt-nneɣ, fkan-aneɣ-d lḥeqq-nneɣ, azabu-agi yexdem ccɣel-is. Ur nettali ara dagi, wagi les capacités yesɛa keččini, yesɛa Ḥamid, yesɛa Suɛad, au lieu de dépenser dagi, i wigad-agi, ad ndépenser di tmurt-nneɣ. Ad nexdem i tmurt-nneɣ. Nsiya gma, la, sur le plan personnel, siya, nekkini usiɣ-d ɣriɣ, kecmeɣ ar tmurt-iw bac ad xedmeɣ, bac ad installer, ad ɛawneɣ tamurt-iw, mon Dieu, siya xo. Ɣef wannect-nni uɣaleɣ-d ar dagi, nniɣ-as la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d tagi tamurt-agi yefkan lḥeqq-iw, ula tefka-yi lḥeqq-iw tamurt-iw. C'est un exemple, voilà. C'est un exemple parmi des millions d'exemples. Iṣaḥ-iyi-d, yeɛni, bac xedmeɣ le stage pratique-inu di la télévision algérienne. Yeɛni, s lmaɛrifa, yiwen d tafamilt-iw, c'est un caméraman dinna, kecmeɣ. Ṣafi, widak ikecmen akk ar dinna, ṣafi, s lmaɛrifa, premièrement. Deuxièmement, llan aṭas widak i ɣriɣ akkagi, aṭas des licenciés di Lezzayer, ur sɛan ara msakit même pas lxedma, ur sen-fkan ara lqima-nsen. D acu i yettwali? C'est pour ça ttḥewwisen ad ffɣen ɣer tmurt n berra. Llan wiyaḍ leḥqen au point lḥerraga akken qqaren. Ad ruḥen les bateaux, balak ad mmten deg ubrid, balak sacrifien, yeɛni, tarwiḥt-nsen, ɣef ɛla ǧal wakken ad ruḥen ɣer tmurt. D acu i ten-yessawḍen ar wacu, Salim? En plus de ça, acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekki. Nekkni, a Suɛad, semḥ-iyi deg wawal-im. Rebbi deg yiwet l'aya, yenna-yak: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Linsan d acu i yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ ṭṭɛam walaman. Walaman. Laman. Nekkni laman ulac di tmurt, ahan nettwali deg winna isem-is di Matan acu iḍerrun, d acu iḍerrun, ahan wagi tukerḍa n lɣaci. Ahan wagi grand banditisme-agi surtout. Ayen ulac daɣen, lxedma ulac. U lxedma nettat ad d-tefken idrimen bac akken ad teččeḍ, bac ad tesweḍ, bac ad tdawiḍ. Tsemma الإطعام، يعني إطعام من الجوع والأمن من الخوف. Sin-agi menɛadmin, ulac-ihen di tmurt-nneɣ. D ayen i yeǧǧan linsan ireggel, d ayen i yeǧǧan linsan yekreh anda akken i yella, parce que ur yufi ara leḥwayeǧ-agi Alors que yeẓra iman-is nécessaire i la vie-ines. Nekkni si zik, ma yella lukan ad tuɣalem ar l'histoire, ad tafem acimi d lɣaci zik-nni, c'est des nomades, ad ten-tafeḍ ileḥḥun. Ileḥḥun parce que ṭṭafaren anda llan lmakla, anda tili lmakla, yeɛni mteweffra, yeɛni lbi'a-ines ad tili convenable bac ad iɛic. Même zik, yeɛni ma nuɣal le temps, yeɛni de la préhistoire, llan ṭṭafaren les nomades. C'est l'instinct, l'instinct, ad ṣeggden bac akken ad ččen. Donc, d lmakla i llan ttqelliben akked l'amn. D lɣariza n bnadem, akkagi. Ulac, ulac di tmurt-nneɣ. Bṣaḥ, yella lmuckil-nneɣ, balak ad tcaṭrem, surtout ma ur tesɛiḍ ara cwiya ddin, i les suicides-agi tan. Tellement, yeɛni, msakit-agi sont dans un corner, ufan ara, ur zemren ad ffɣen si tmurt, ufan ulac axedm. Ulac asirem, ur d-iqqim usirem. Voilà, iruḥ usirem, un point, anda tessneḍ iman-ik, walaw, yeɛni, wagi cerɛan la yaǧuz, u neẓra Rebbi lɛalamin ur yefreḥ ara s-yes, u ḥaǧa tameqqrant ɣef Rebbi, zdat Rebbi lɛalamin. Bṣaḥ, tella le phénomène-agi ɣur-neɣ bezzaf. Tella, tella, xsara tella. Salim, nekkini, yeɛni, ayen i walaɣ nekkini, ad yuɣal llum ɣef l'État, ayɣer? Xaṭer l'État tewwet armi terẓa irkelli ayen i yellan yelha di tmurt. Terẓa-t. Ayɣer? Zik-nni nekkni xas akken imawlan-nneɣ, nekkni ɛicen irkelli di laẓ. Yiwen ur yesɛi. Aqra llan lferḥ, lferḥ tella di la famille. Ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Exactement. Acimi? Parce que yella liman, yella ddin deg wul. Mi tteklen ɣef Rebbi lɛalamin. Tteklen ɣef Rebbi, ẓran belli ass-agi Rebbi ikteb-iyi ad ɛiceɣ tamɛict-agi. Lɛella wa ɛasa azekka, ncallah, ad tt-ibeddel fell-i, u ad iyi-d-ifk ma xir. Dɣa tafeḍ yeqqim, yeṣber, yettɛici, isekker-d arraw-is, yerna zik-nni, han twalaḍ acḥal n warraw i yesɛan. Ad taweḍ 10, 12 n warraw-nsen i sɛan, mais n'empêche que han i d-yesker argaz d argaz, tameṭṭut d tameṭṭut, ur yettxemmim ara ad ineɣ iman-is. Tura, c'est complètement le contraire. C'est le contraire. C'est le contraire. Lukan ad twaliḍ tamɛict n tura par rapport ar tin n zik, tura xir n tin n zik. Walakin tura ad tafeḍ le taux de suicide, yeɛni yewweḍ ar D'ailleurs, c'est prouvé statistiquement, les cas de suicide di tmurt. Alors, ayɣer ulac ayen, ulac ddin, ulac lxuf n Rebbi? Parce que lukan d-yesɛan ddin, ad iẓer belli mi ara ineɣ iman-is, awal netta ad imut, ikkes ddunit iman-is. Deuxièmement, Atan ad iruḥ ar ǧahennama, lɛiyadu billah. Tsemma xasira ddunya u laxira, lɛiyadu billah. Donc, lukan i yesɛa liman deg wul-is, ur ixeddem ara annect-nni. Ur yettaweḍ ara bac ad ineɣ iman-is. Subḥan Allah. Donc, ya, amek i d-nniɣ tikkelt tamezwarut, deg kter les problèmes sociaux-agi i yeǧǧan amdan yettxemmim u bla asirem, ad tafeḍ iman-is yezmir ara ad iɣer, yezmir ad ixdem, yebɣa ad iffeɣ ar berra, yezmir ara même pas, isem-is, yesɛa ara le moyen bac ad yerwel, ulac lviza-nni, ḥerraga, atan déjà il est condamné à mort bac yexdem lḥerraga, balak ad t-ineɣ di lebḥer, ad immet di lebḥer. Ad tafeḍ lɣaci ulac, ur sɛin ara l'espoir-agi. Alors, ad nuɣal daymen ar isem-is-nni, Est-ce que ddur lɛulama u l'ayemma d leǧwameɛ ur xeddmen ara ddur-nsen, ixuṣṣ, neɣ amek? Tura, ad d-iniɣ, tura, Salim, nekkini la responsabilité est partagée gar tlata. L'État, lɛulama, akked le peuple. Irkelli, on est responsable. Tout le monde. Tout le monde est responsable. Je vais te dire pourquoi. L'État, il est responsable parce que netta i d amezwaru, yeɛni, xaṭer yenna-ak belli tzemreḍ ad tɣeyyreḍ ayen i yellan di lqum s ssulṭan, mačči s Lqur'an. Xaṭer ssulṭan yesɛa ayen, yesɛa, ma d-nniḍ, le pouvoir. Il a un pouvoir deg ufus-is, il peut changer les choses. Changer les choses. Ilaq akka tili lḥaǧa-agi, mačči akka. Donc, nekkni l'État-nneɣ absent. La télévision-nneɣ, a Salim, ḥaca cṭiḥ werdiḥ. Monopolisé. Hana twaliḍ d acu yeḍran deg winna di Ɣezza. C'est un génocide, yeɛni d tamḥeqranit ɛinani. Mi ad tceɛleḍ les chaînes télévision algériennes, han tafeḍ ssehra remḍaniya, ad tqeṣṣireḍ. Mačči problème, mačči di Ɣezza kan. Yeɛni, samul, عندكم قلب bac ad teqqimem ad tɣennim normal. Wiyaḍ, annect-agi c'est voulu, a Salim. Donc l'État, il ne fait absolument rien du tout bac akken ad tessker ayen ad tessker irgazen akked tulawin. Génération, une génération i yelhan. Lɛulama kif kif. D acu lɛulama nekkni yesɛa di tmurt-nneɣ? Lɛulama yesɛa di tmurt-nneɣ ur rran-asen ayen. Ur sen-ǧǧin ara ad hedren. Wigad-nni n lḥukuma, han ban wigad-nni n lḥukuma. Ayen lmesǧid, dewr lmesǧid, lmesǧid ma raḥ ilɛeb dewru. Lmesǧid, nekkini cfiɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, a Salim. Neqqar deg winna di lǧameɛ. Nxeddem ayen, la sieste, nxeddem-itt di lǧameɛ. Ncucuf di lǧameɛ. Nxeddem les, comment qu'on appelle, les études-nneɣ, les études di lǧameɛ, les cours. Les cours. Nesɛa atmaten-nneɣ dinna, xeddmen-aɣ des cours, on se prépare pour les examens, nxeddem lḥalaqat. Donc lǧameɛ, il avait un rôle. Ma mebla wanect-nni akk, a gma Ḥamid, ma mebla lǧameɛ-nni, ddin n zik, déjà isem-is, le fait aql-ik di lvillage, par exemple, gar tfamilt-ik, ula xur lɣaci, fehmen, sɛan liman, sɛan la connexion-nni ar Rebbi kter n wacu yellan tura, s leǧwameɛ-nsen, s Ih, mais yesɛa lḥeqq, xaṭer même les relations-agi u liman-agi, lǧameɛ, c'est très, très important. Cfiɣ akken awal-agi i d-yeqqar, nekkni lbak, le BEM, mi nettprépari, nettprépari di lǧameɛ. U di lǧameɛ, wigi yesɛan cwiya niveau, c'est des lycées, c'est des universitaires. Sasen fi sabilillah, ttaken des cours i warrac bac ad nprépari. Donc, ma yella tajmaɛt tettprépari, u azekka zeɛma yiwen deg-sen ad yexṣer, maɛlic, ad nejmeɛ, ad s-isali le moral, ad nefk un petit cadeau. Wagi dagi ma nettakini, بصح tura chacun pour soi, u tani avec la parabole, l'internet, ok, donc yiwen meskin yesɛa kan weḥd-s di texxamt, s Facebook, le modernisme, nekkni aql-aɣ nettḥadar, alors que ils ont détruit tout ce qui est valeur musulmane, ce qui est valeur nationale. Ur teqqim ara. Amek i d-tenniḍ ɣef la télévision, mačči le problème n Ɣazza kan, le problème-nni ḍerrun déjà daxel tmurt, ilaq ad ten-nɛalej daxel tmurt. Ɣer daya lɣaci ad ten-neqqen, les problèmes sociaux si kul ǧiha. Ugad-agi ur ten-nettwalin ara, lɣaci ur ten-ǧǧan ara. Smeḥ ma aytmaten, yessetma, awal-nwen d ameqqran. Bṣaḥ, dan gma-tneɣ Muḥemmed ak-yeqqar, la neḥbes cwiya. Ugad yettwalin, ad wen-d-iniɣ qqimet akkid-neɣ, taggara n uḥric amezwaru n wagi n wass-agi, ad wen-d-iniɣ qqimet akkid-neɣ cwiya, ad nuɣal, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aytmaten ayesma, mṛeḥba yes-wen ar weḥric wis sin n wahil n wass-agi, tɣimit n wass tmeddit-agi. Amek i d-nenna seg weḥric amezwaru, nesɛa weltma-tneɣ Suɛad, Ḥamid akked Racid. Nkemmel awal-nneɣ ass-agi, tameddit-agi, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ tamsalt-agi n Ɣezza. Ɣezza ad teččayen deg wulawen-nneɣ, aṭas i d-iheḍren, heḍren-d ar ɣur-neɣ di tadyant, qqaren-d ma mi wwḍen alma, amek ad truḥ tefḍer, ttrun, yeɛni ttwalin llan makla-agi s ṭṭabla, Allah ibarek, tura belli ad d-tiniḍ acu d-tessewweḍ kemmini. Timura n Waɛraben, premièrement Maṣer, d acu texdem i Ɣaza? Kima ttwaliɣ akkagi, surtout mi tt-iṭṭef Ɛebdelfettaḥ Sisi-agi, nekki, pour moi, mačči رئيس. لا أعترف به. هو رئيس انقلاب. D acu yexdem, yeɛni, ccɣel yemsefham yid Isṛayil, iwakken ad iwet lmuqawama lfilesṭiniya. Bɣan ad sen-kksen sslaḥ-nsen, ẓriɣ kečči, udayen, akken i qqaren, nekkni qqaren-as udayen. Ur sɛan ara awal. Cḥal n xeṭra ad xemmen lhudna, ad xemmen, mais bṣaḥ ttruẓen. S zik akka meɛrufit. Même Lqur'an, ma tɣer Lqur'an, llan. C'est pour ça, ur ten-ttamneḍ ara. Ṣafi, bɣan ad s-kksen leslaḥ, ad ḥebsen ur kkaten ara. Umbeɛd akk, zimar tikkelt nniḍen ad tewt-it, ṣafi. C'est pour ça, Suɛad, nekkini mi d-tenniḍ ssexlaɛen-kem Waɛraben, nekkini ça m'a étonné mi d-tenniḍ awal-agi, xaṭer nekk ur yi-ssexlaɛen ara. Iɛraben, depuis toujours llan akkagi. Depuis quand Iɛraben mačči akkagi llan? Depuis quand lǧamiɛa, entre parenthèses, lɛarabiya-agi ttnejmaɛen ɣef wawal kan, lhedra kan, jamais xedmen lḥaǧa bac ad ɛawnen aytmaten di Falesṭin. Ad sabuṭin, va dire. Tendid. Ah, tendid, ssexlaɛen. Zeɛma kini, bac kan d-ffɣen akken communiqué, akken nuṭalib wa nunaddid. Ma Caron yeɣli. Ur ara kاع tameẓẓuɣt. Exactement. Ccɣel d izan i iheddren. Axir tura meqqar, ma راهم يندوا، ما داروا، تسمى لا تنديد، لا، يعني، وقفة، يعني، يعني، حكام، يعني، عرب. Ur kkiren, ur nedden. Meqqar akkagi, bnan-d iman-nsen belli ntuma حكام مخذولين. De toute façon, même les Palestiniens, amek i d-nenna, ad uɣaleɣ ɣer tadyant i nehder ussan-agi, lmaɣribiyat, taɛrabt akked teqbaylit, nehder aṭas f lqaḍiya-agi, f aytmaten-agi. Newwi-d kra si la Palestine, yak nekkni ur nettken ara f Iɛraben, Rebbi lɛalamin i yellan akk yid-neɣ, atan nettken, walḥemdulillah, ẓer acu ad d-tiniḍ wagi, بصح pour voir cceɛb am wagi i yettrézistin à l'une des plus grandes puissances du monde, u avec la découverte-agi s les missiles-agi ttnejgaɛ akken, malgré akken, s lbumbat, les avions, بصح tilawin-nsent mazal ṭṭfent, irgazen-nsen mazal ṭṭfen, mazal bedden, u franchement, wagi, qaḍiya-agi, c'est, parce que wacu, parce que tugaden ara lmut, Palestiniyen-agi. Parce que tugaden ara lmut, ẓran belli ddunit-agi mačči ḥaǧa, win yemmuten ccahid, u ccahid directement lǧenna, ncallah. Même nutni twalaḍ imasen n les missiles, ad twalaḍ amek i tteffren, amek i xemmen akka deg lqaɛa, ttugaden. Ṣafi, akken i s-yenna win n Ḥamas, Haniya, Ismaɛil Haniya, yenna-yas: "نحن نعشق الموت وأنتم تعشقون الحياة." Ṣṣeḥ. Ih, yeɛni, awal-agi neqqar-it akk, بصح la pratique ad twaliḍ la Palestine-agi, ẓer, ma tettwalim ccɛeb n Palestine, comment il résiste, yeɛni, subḥan Allah lɛaḍim, ad twaliḍ lmuɛǧizat n Rebbi lɛalamin deg ifassen-nsen. Salim, tella lḥaǧa ilaq bnadem ad terr mliḥ di lbal-is. Nekkni, iḍelli tella Fransa di Lezzayer, teḥkem Lezzayer 130 sna. Il y a eu des tentatives, yeɛni, kkren-d cḥal iberdan i d-kkren, Lmeqrani, kkren-d Lamir Ɛebdelqader, kkren-d, yeɛni, kkren-d. Meɛna ttruẓunt. Ttruẓunt. Asmi yura d Rebbi lɛalamin, yeɛni, Fransa ad teffeɣ si tmurt, kkren-d ass n 54, kkren-d yergazen, kkren-d wigad i yumnen s lqaḍiya-nsen, kkren-d wigad i yumnen belli mi ara mmteɣ ɣef tmurt-iw, Rebbi ad iyi-yeqbel d ccahid yawm lqiyama ɣur-s. Donc, kkren-d wigad-nni, teffeɣ Fransa. Ass-agi di Ɣezza, c'est la même chose. Ass-agi, wigad-agi umnen belli yella Rebbi lɛizza subḥanahu wa taɛala fuq sebɛa samawat, yeɛni d-yettwali. Iwala belli meḍlumin, u Rebbi ɣef yiman-is iḥerrem ḍḍulm. Anda i d-yenna: "يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا." Donc, wigad-agi yeẓra belli meḍlumin, u dɛwat lmeḍlum mustajaba. Yeɛni, kkren-d u qqimen, u sɛan lɛazima et tout, am akka i d-yenna Salim, lǧic i yesɛan, yeɛni, c'est une puissance, lǧic n Isṛayil. Une puissance, le monde akk. Bṣeḥ steɛṛef ussan-agi belli xesren akked lmuqawama. Belli ils ont rien pu faire akked lmuqawama. Llan ahni-d kan seg igenni s les avions, bṣeḥ di lqaɛ, in-asen ad xedmen lḥaǧa di lqaɛ. Tura, même Lmaṣriyen-agi zeɛma bɣan, amek i d-tenna weltma-tneɣ Suɛad, Maréchal Sisi-agi, Il a donné tura une justification Israël bac ad iwet s lqewwa kter. S wacu ixdem azal zeɛma, entre parenthèses, ittifaqiyat ssalam wala ḥaǧa, ittifaqiyat-nni c'est contre, zeɛma ccɣel ad s-ikkes sslaḥ i lmuqawama. Sslaḥ i lmuqawama. Nuni ẓran Ḥamas elle va refuser. Ah, tura lɛalem akk, voilà, Ḥamas i yugin cessez-le-feu, tugi ssilm. Donc Israël tesɛa le droit encore plus d'utiliser la force bac ad tenɣ, ma tenɣa zik d arrac imecṭaḥ, ad tenɣ arrac imecṭaḥ, imɣaren, tilawin, ur tettaǧǧa walu deg ugdud-agi n Falesṭin. Naɛam. Neɣ ala? D annect-agi i iḍerrun isem-is si zik di la terre Palestine, isem-is di les protocoles-agi, littifaqiyat i yellan gar Maṣer d Isṛayil. D lɛeb ibanen si zik, si lweqt n Mubarak, di Camp David, les protocoles i xedmen di Oslo. D aṭas, lxiyana, lxiyana teḍra si zik. Tusma tafeḍ tura Sisi, leɛb lju-agi, ḍayr tuggadin tameqqrant i d-yusan si Isṛayil, asmi teslam belli Lfataḥ akked Ḥamas ad nnejmaɛen. بارك الله فيك. Tagi, parmi les raisons, ssebbat, ma yella Isṛayil tcaqerrus, tezɛef, c'est pour ça tettbombardi, xaṭer ugad ma la msefhamen les Palestiniens, u hna tili lqewwa kter, tanaf contre Israël. Dɣa ad wten amek ara xedmen lqewwa-nni, amek ara tt-ferqen gar-asen. Ma Marikan ur s-d-teɛǧib ara lḥal ɣef temsalt-agi. Ɛni ma la, tura, puisque nehder ɣef ḍḍulm-agi, ɣef wigad-agi yettmettaten akka, balak ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, mada bina cwiṭ nehder ɣef Ɣerdaya, ɣef yetmaten-nneɣ di Ɣerdaya, yetmaten-nneɣ di Bni Mẓab, akked Iɛraben, Imaziɣen, Iɛraben ttɛicin dinna depuis des siècles. Tura lfitna-agi d-ikkren gar-asen, wa yettakuzi wagi, wa sḥerqen ixxamen, neqqen imdanen, sḥerqen tiḥuna, ttruḥun même ar tmeqbarin, sexṣaren tmeqbarin. Ɛni ḥaǧa ur qebbel ara kaɛ leɛqel, bac ad awḍen sin yetmaten ad menɣen akka, anda i lḥukuma, anda i uzabu? Justement, c'est un problème, c'est Ayen iḍerrun di Ɣerdaya, d ṣṣeḥ. Lḥukuma-nneɣ nekkni iruḥ, nwala iruḥ Sellal, iruḥ Belɛiz, ruḥen, yeɛni mačči tikkelt, mačči sin iberdan, ruḥen l'a'imma, ruḥen ar dinna, hedren akked winna, lɛulama-nneɣ, yeɛni, d Lezzayer, ruḥen ar dinna, hedren akked leɛyan-nni, yeɛni, imeqqranen n Ɣerdaya, hedren akked ṣḥab lmalikiya, yeɛni, بصح le problème, il est toujours là. Ad yexsi ccher, ad yexsi 3 smanat. Daɣen ad iɛawed ad ical, ad ical s lmuta, ad ical s uḥraq, ad ical s les massacres-agi kulli. Dagi, a Salim, dagi, bac akken ad teẓreḍ anda i yella lefcel, yeɛni lḥukuma-nneɣ tefcel. Lḥukuma-nneɣ tewweḍ ar yiwen umkan, yeɛni anda dayen xlaṣ, ur tezmir ad d-tefk, ur tezmir ad texdem iqiḥ. Yeɛni Ɣerdaya d tamurt d tamecṭuḥt, ya yettenkar deg-s d acu ya yettenkar, aql-aneɣ nettwali, ur tezmir ad tessexsi times-agi i yekkren, ça fait longtemps, mačči iḍelli, mačči sendiḍelli, mačči ccher i iɛeddan. Acḥal, acu kan les médias kan ɣelqen ɣef wannect-agi, d'ailleurs, même balak di Lezzayer ur ẓran ara ɣef wannect-agi, parce que ulac les moyens de diffusion. Est-ce que leɛmada daxel, est-ce que ɛemden, bɣan ad teqqim akka, neɣ? D leɛmada, d'ailleurs, la provocation tban, ad twalaḍ tura, ad truḥeḍ même à YouTube, les sites d'internet, wala axer, ad twalaḍ c'est des amateurs i d-ixeddmen les vidéos, ad tafeḍ lḥukuma tneqq. Non, lɣaci ad ttmenɣan gar-asen, d Izzayriyen di sin, d imselmen di sin. Alors ad twaliḍ les gendarmes s la cargaison armée jusqu'aux dents, ad ttferriǧen. Alors ulac, lḥukuma tɛemmed ɣef wannect-agi, teẓra d acu iḍerrun, ur ssebɛadeɣ ara, c'est-à-dire bac ad d-iniɣ d lḥukuma nettat i yebɣan annect-agi kulli. Axaṭer normalement ur tettili ara la complicité-agi. Anwa yezmer ad d-yesfehmen acimi, acu tenfeɛ lḥukuma ma teǧǧa akka? Yeɛni, aṭas i d-iheddren akka lḥukuma mada biha, ad teqqim akka lfitna. Est-ce que c'est pour ad ceɣlen lɛibad ɣef leḥwayeǧ nniḍen, comme quoi la lfitna gar Lezzayerin, la lmacakil, nekkni la, donc lɣaci ur ttxemmimen ara ɣef comme quoi azabu-agi la qadiyya iruḥ ad xedmen leḥwayeǧ nniḍen, bṣaḥ ttxemmimen ɣef timecṭaḥ akka, la lfitna cwiya di Ɣerdaya, lmuckil akka yella azekka di Tizi Wezzu, ass n azekka ulac ayefki, ass-agi ulac aɣrum, ass nniḍen ulac aman. Donc imdanen mazal ttɛicen di lmacakil-agi n daxel. L'opinion inu, a gma Salim, mačči kan sport, mačči kan bac ad, isem-is, amek i qqaren, tusma bac ad sen-tekkseḍ isem-is lwaɛi i lɣaci, neɣ c'est-à-dire bac ad telhiḍ, amek i qqaren, ad telhiḍ s lḥaǧa. Ur cikkeɣ ara d aselhi kan akkagi, axaṭer ukan i yella d aselhi, baqi tafeḍ déjà qqaren-tt-id di la télé, heddren fell-as di les médias. Alors que contraire, amek i k-d-nniɣ, les journaux heddren ara fell-asen. Télévision, elle est carrément absente, ur thedder ara fell-asen aṭas. Je veux dire, di les télévisions, les chaînes nationales, ulac anwa ihedṛen fell-asen, alors que lɣaci-agi ttmettaten kul yiwwas, ad ssufrin d imdanen, d Izzayriyen. C'est une façon de punir, ihi, ad ttxelliṣen ɣef lḥaǧa xedmen zik, neɣ xaṭer aṭas i d-yennan Tizi Uzzu. Tizi Uzzu nnan-d, Tizi Uzzu, 2001, mmuten 1127, di cukk Tizi Uzzu lḥala tura, économiquement, Tizi Uzzu attan à genoux, ulac les investisseurs, ulac lmacariɛ, neɣ les projets n lḥukuma, ulac walu di Tizi Uzzu. Nnan-d, yeɛni, xaṭer c'est pour punir la région, c'est une région, c'est une région rebelle, a toujours été contre lḥukuma. Donc, puisque tɣem akkagi, yeqqim-d ḥaca gar-awen akka, wagi nefhem, bṣaḥ di Ɣerdaya, mazal ur fhimeɣ ara exactement acu lfayda. Wagi, à mon opinion, c'est un plan qui est bien dressé. Lḥukuma tefka afus deg-s. C'est un plan extérieur, mačči kan national. C'est un plan sioniste, i d-iqqaren diviser pour régner. Ils sont en train de diviser akk timura-agi inselmen, anda ma yella l'islam tella lḥerb fell-as. Tusma tettamneḍ yella afus n berra dinna? Yella wafus n berra, mačči directement, bṣaḥ le plan de division-agi yella. Le plan sioniste de division, annect-agi, c'est-à-dire, c'est une confirmation i yellan. Tusma, peut-être il faut lancer un message, wagi-agi, qqaren-as الحروب الطائفية. Ilaq, peut-être di lweqt ara nehḍer, wagi-agi, ad nessen akka di Tɣerdayt, ilaq ad kkren ciṭaḥ, ad waɛin, comme quoi lḥala, peut-être si berra, neɣ meqqret fell-asen, da ilaq ad, le seul moyen, ilaq ad weḥden, ad qqimen sur la table. Ad syin ad kksen lxilafat-agi, ad msefhamen, qqimen. Amek i yenna, pour trouver la solution, il faut diagnostiquer. Acu le problème? Ilaq ad qqimen, mkul ad d-ifk ayen deg wul-is, mi ilaq, mkul ad d-isers s lḥeqq-is, ad iṣubb ciṭaḥ s lḥeqq-is, bac ad tɛeddi Ɣerdaya-agi. Nekkini d acu bɣiɣ, yeɛni nekkini ur fhimeɣ ara a Salim, u madabik sefhem-iyi-d ma yella tfehmeḍ keččini. Yeɛni Lezzayer, Ɣerdaya, twalaḍ acḥal la superficie-ines, tekker deg-s tmes. Acḥal ayagi. Lmali, Libya, tekker deg-s tmes. D Lezzayer, nettat i rran belli ad tessexsi times-nni yekkren di tmura-agi. Alors que nettat tamurt-is, di Ɣerdaya, ur tezmir ad tessexsi times-nni. Nekkini dagi ur fhimeɣ ara, dagi nekkini yessuṭ-iyi winna, isem-is le fusible, je n'ai rien compris. Parce que comment expliques-tu l'absence totale de l'État dinna di Ɣerdaya? Iban kan a Ḥami nekkini. Sinon ḥakin fusible. Nekkini sin fusible i iruḥen. Lqaḍa-agi. Xaṭer c'est incroyable, ccam imaz di tmura nniḍen. C'est justement une évidence, une évidence, c'est trop clair. Quand même, c'est une évidence que lḥukuma tefka afus deg wannect-agi. Ɣef wannect-nni ur bɣin ara ad ɛalǧen. Mačči ur bɣin ara ad ɛalǧen la situation. Xelqen-d la situation, amek ad ttruḥen ad ttɛalǧen. Tagi la logique i yellan. Wala la baqa fiha la fusible la zuǧ. Ɛla kulli ḥal, ccwal di Ɣerdaya mačči kan si zik i yella, lukan ad testebɛeḍ isem-is l'histoire gar Imẓabiyen akked Waɛraben, am qqaren Cɛanba, ad testebɛeḍ si zik i yella ccwal-agi. Mi bṣaḥ imi akka i d-tenniḍ ar tura ur s-d-ufan ara lḥel, d annect-agi. Bṣeḥ, weltma Suɛad, ma isem-is mazal lḥukuma, neɣ amek i d-nniɣ zik, mazal ttpropagin les rumeurs-nni, Cɛanba d nitni i iḍelmen, ugad-agi d Iɛraben, balak ugad-agi d Imaziɣen, alors que tamurt tban, d ddin akk yiwen i aɣ-icerken. Alors, ttaken afus, mačči politiquement, bṣeḥ même socialement, sur le terrain. Tura yiwen ad truḥeḍ ad tḥemmseḍ, ad s-tiniḍ kečč d Aɛrab, winna d Cɛanba, ilaq ad truḥeḍ ad tenɣeḍ. Netta ur yefhim ara déjà laṣel-ines, ur t-yefhim ara ansa d-yusa. Ttruḥun, tusma d nitni i ineccren lfitna. Uɣalen ccɛeb ula nitni inclus, avec conviction, que acu ixeddem d lḥeqq. Alors que, pourtant, di Remḍan, Rebbi lɛalamin, di Remḍan, normalement, yiwen ad yugad Rebbi lɛalamin ktar, ad ixemmem deux fois avant ad ixdem lḥaǧa. Ya, d ccariɛa n Lquran, d ccariɛa n Lquran. Iɣab lǧanib ddini. Salim, Salim, nekk bɣiɣ ad rnuɣ lḥaǧa. Lukan, yeɛni, l'État, je m'excuse, je parle trop de l'État, yeɛni, à chaque fois jebdeɣ l'État, tt-id-serseɣ deg winnat. Allah ɣaleb, xaṭer c'est elle qui est à l'origine de tout ce qui se passe di Lezzayer. Ma kan twali d acu i iḍerrun, mi ara twaliḍ ad tafeḍ d nettat i yellan deffir annect-agi. Lukan, par exemple, idrimen, lpitrul, ṣṣerf-iten akken i yelha di Lezzayer, tella seg wass-agi, ur tettafeḍ ara Aǧazzayri ad d-ikker pour revendiquer quelque chose, ad d-ikker bac ad isuɣ, ad d-ikker bac akkenni ad issexṣer, ad yerẓ. Donc, ayen isem-is n Ɣerdaya tettwaḥqer. Am akken i tettwaḥqert irkelli, ɛla kulli ḥal irkelli, nekkni llina kan la d-nehder ɣef tuddar n Leqbayel, ur sɛint ara aman, ur sɛint ara ayen. Donc, mais lukan di investin idrimen i yelhan, idrimen n Lezzayer, di leǧwayeh-agi, yeɛni, ad fken xdami i medden, ad ldin ayen, aman, trisiti, lgaz, exactement. Les besoins nécessaires déjà. Ur d-ttenkaren ara, u waḥed ma ixemmem ɛla lfat ulac annect-agi, ad tafeḍ lɣaci umbeɛd, d ayen, at isem-is, ttenkaren, ad ṣurun. Dagi d awal, yeɛni d awal meɛqul, d awal lɛali aṭas, aṭas. Xaṭer lukan zeɛma mkul yiwen yesɛa axxam-is, yesɛa lxedma-ines, yesɛa tameṭṭut-is, la famille-ines, mkul deg umkan-is, ur ttekker ara ccwal-agi. Ur yettili ara. Ɣer dayem sakin amek ḥeqren, amek ḥeqren kاع timnaḍin kاع di Lezzayer. Donc c'est franchement le développement économique, agi ma la ǧǧan-ten ḥeqren-ten, ur iṣurdiyen xuṣṣen ara. Xuṣṣen ara. Mačči d iṣurdiyen i ixuṣṣen. Ur xuṣṣen ara iṣurdiyen. C'est la volonté politique. La volonté, d lebɣi bac ad xedmen tamurt, bṣeḥ lebɣi-agi bac ad xedmen tamurt ulac-itt. Ukan Izzayriyen akk atni ferḥen s lmentuj-nsen, ferḥen, c'est-à-dire s les conditions de vie-nsen, s temɛict-nsen, s idrimen-nsen, s lḥuquq-nsen. Ulac anwa yefkan, ulac anwa iwten ɣef lḥukuma. Ɣef yiwet n lḥaǧa, semḥ-iyi Racid. Tella Lezzayer, twalaḍ melmi-agi neɣra ljournal belli nnefṣ lmawad lɣidaiya meɣcuca. Tura sliɣ, yeɛni mačči tura, yeɛni cḥal-agi, llan imdanen iǧazairiyen ur ẓran ara d acu d gélatine. D acu d gélatine, xedmen-t s tissemt uḥelluf, yeɛni ḥaca. Les Algériens ur ẓran ara, aṭas deg-sen ur ẓran ara. Llan, yeɛni lḥelwa, surtout lḥelwa-nni, ccɣel lḥelquma, akked tinna ma tufiḍ deg-s gélatine, ḥaca ma tufiḍ ḥalal, ḥalal, maɛlic, ila xaṭer gélatine ḥalal, ila wayeḍ, yeɛni bɣiɣ kan ad nebbheɣ, yeɛni les Algériens, i wakken, nekkni dagi twalaḍ, nekkni di tmura, di lɣerba, neẓra d acu, mi bṣeḥ di Lezzayer ur tt-ssinen ara. Ur tt-ssinen ara, parce que ki ttwaliɣ même, balak i Fransa, les immigrés français ma ruḥen, ttawin lḥelwa, ttawin, setten-tt normal, ur ttḥewwisen ara akk d acu yellan deg-s, mi bṣeḥ tella lḥaǧa-agi, gélatine, il faut faire attention. Tagi awal-agi, Suɛad, tesɛa lḥeqq, gélatine-agi. Wala, yeɛni, gélatine, ça dépend, tezmer tili animale, tezmer tili végétale, en général, dagi ḥemmlen aṭas ad xedmen, ad utilizen tin uḥelluf. Xaṭer gélatine uḥelluf tettaǧǧa le produit-nni ad iṭewwel, ad s-iṭewwel, ur txeṣṣer ara bih bih. Bṣeḥ, yeɛni, il faut voir tani gélatine, tella gélatine mačči uḥelluf, u tani des fois la gélatine même lḥalal, amek i d-nenna, donc il faut faire attention. Mačči kan gélatine d qqer, bṣeḥ gélatine lḥayawan, gélatine uḥelluf, tagi c'est très important. Surtout tura kullec importé, les produits alimentaires akk importés si berra, donc ilaq ad ḥadren iman-nsen, d ṣṣeḥ. Si vous voyez le point de, exactement. Zik ur nesɛi ara problème-agi, xaṭer ur nesɛi ara les produits. Kullec, lweqt-iw, tcira, twalaḍ, cbiɣ lweqt-iw, nekkini ɣir Coca-Cola i d-yetteffɣen akka, ttasen swiɣ si l'Espagne, tabwaṭ n ccakula si l'Espagne, nettwali-tt. Bṣeḥ ḥaǧa nniḍen kاع n Lezzayer. Tura kullec importé, kullec, ulac من جهة, kul lǧiha medden setten, donc il faut faire attention, amek i d-nenna, بارك الله فيك. U tani aṭas les produits, mačči la qualité. Les produits xeṣren, ttawin-t-id di Lezzayer, xaṭer ẓran ulac le contrôle, tagi nuɣal ɣef uzabu n tmurt, la responsabilité-ines. Twalaḍ dagi les produits xeṣren, ttawin-t ar tmurt. Mačči ɣir lmakla. Même les produits électroménagers, les voitures, kullec, aṭas des produits, la deuxième, neɣ nḥutt ara, ça a des défauts, que c'est le problème, الزبالة، يعني، الجزائر ḥesben-tt dayen. Ɣir parce que même ccɛeb-nneɣ daɣen, gmi d ak-d-nniɣ nekkini, la complicité n tlata. La complicité, yeɛni llan, fama, llan lɛulama, on est tous responsables. Xaṭer daɣen ma tuɣal ar saynat, ar s agdud, agdud daɣen il a une part de responsabilité. Agdud ad d-ikker, ur d-icli ara, yeɛni nefsi, nefsi. Bṣeḥ ad tuɣal ar ugdud-agi daɣen, ma tu imagines acu d-yenna Ɛmer Ben Yunes, wagi yuɣal tura, Allah ibarek, ttwalin-t, imi d-yenna nɛerbu ma iḥemmel acu ara ministre du commerce, yeɛni kulci mebṛuk. Atan yehder-d iḍelli daɣen. Yehder-d netta, acu d-yenna, yenna-ak ffɣen les prix ɣlayit. D ssebba lmustahlik, d ssebba le consommateur. Yenna-ak ssebba le consommateur, xaṭer iqeṭṭu-d kan, iqeṭṭu-d, ṭṭaleb kter n lɛerḍ. Voilà, yettaɣ-d aṭas. Twaliḍ belli, donc il faut faire attention, ur ttaɣet ara aṭas. C'est vrai, des fois, nekk d awal, illa cwiya, illa cwiya lmeɛqul deg-s, bṣeḥ mačči quand même de la façon-nni. Mačči les deux. Il faut contrôler, mačči xaṭer ki tesɛiḍ aṭas, donc il faut être s aqerru. La responsabilité, kečč être sûr comme quoi les prix qqimen di lmeɛqul. I nekk, meɛna d wala, d'un autre côté tani, ugdud yettaɣ, yettaɣ, surtout di Remḍan, le gaspillage. Acḥal din akken i daɣ ara uneɣmas waqil, yenna-ak 30 milyun n texbizt i ccahwat, tura Remḍan akk ttcedhin, bɣan ad d-aɣen aɣli bac ad d-aɣen tabagiṭ, ad d-aɣen xemsa, parce que déjà tettwaliḍ tettetteḍ s wallen-ik, kullec lḥaǧa, ya, leḥwayeǧ-agi ilaq ad tḥebsen. Il faut tawɛiya daɣen, ilaq tawɛiya, parce que ad nuɣal ar wawal n Ḥamid, lɛulama, lǧwamaɛ, les parents, les ugdud, u tani azabu. Tsemma wagi dagi ilaq mkul ad yeṭṭef responsabilité-ines. Ṣṣeḥ. كلكم مسؤول وكل كل راعي مسؤول عن رعيته. راعي وكل مسؤول، كل راعي مسؤول عن رعيته. Ma ad nehder ɣef win, ɣef Ɛmara Ben Yunus i d-yennan belli la responsabilité au consommateur. D'un côté, am akken i d-tennam, yesɛa lḥeqq aṭas le consommateur. Mi ara twaliḍ acḥal yeṭṭeggir ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ar les marchés, puisque tennam belli isett s wallen-is, donc ad tafeḍ ad d-iqeṭṭu. Alors aɣrum ad d-yawi 10 lenwaɛ n weɣrum. Ad d-yawi la baguette, ad d-yawi aɣrum imdewwer, ad d-yawi aɣrum n yirden, ad d-yawi win akken lfugas, ad d-yawi aɣrum-nni Scooby-Doo, ad d-yawi. Acu d fugas? Ssineɣ ara aɣrum fugas. D aɣrum, d aɣrum. C'est ça, mais c'est wagi. Ssineɣ ara lweqt-iw kan afugas amek iga, iɛawej. D ayen ad t-iɛawej, am lkar i iga, am lkar. Lḥaṣul, d acu ara d-iniɣ? Dɣa tafeḍ ad d-yaɣ 20 texbizin, ad d-yaweḍ tameddit, ur ikeffu ara yiwet. Tiyaḍ-nni akk ad t-iḍegger. Ad d-yaɣ ayen lxeḍra, ad d-ixdem xemsa, setta les salades, mi yewweḍ tameddit ur ikeffu ara yiwet, tiyaḍ-nni akk ad t-iḍegger. Ad d-yawi 10, xemsa ayen les fruits, ad s-qqimen ad s-ddawaren arma tekker deg-sen winna tismis. Ad nečč yizan. Dɣa, voilà, dɣa mi ara twaliḍ, non seulement taxriṭ-is tekfa, parce que c'est pas donné, ilaq ad txellṣeḍ aṭas. Taxriṭ-is tekfa. D acu i t-iččan, yečča-t ubidun, yečča-t la, U lcommerçant, mecki wala lɣaci ttaɣen, netta tani ad iprofiti. Donc ad iqqel d ddiyun-as daɣen. Ad iqqel d ddin, Saɛudi. Yani, ma yerbeḥ la dunya, la. Ad nuɣal ugan yugaden Rebbi lɛalamin, mecki d wayen akka les consommateurs ttaɣen-d kan akka, netta d ayen yesali le prix, yernu ula kan profit. Non, bṣeḥ tagi, ur yerbiḥ ad Remḍan ur yerbiḥ ara. La complicité meqqret seg ugdud ɛla kulli ḥal. Ccɛeb, c'est-à-dire ad iwali isem-is, ttaɣen, ttaɣen. Kan acu yessexlaɛen tikwal, mi ttxemmimeɣ akkagi, ulac la logique deg-s. Ad truḥeḍ di Remḍan, lɣaci yakk ad ttcetkin ɣef les prix. Lɣaci yakk ad ttaɣen. Les chaînes. Tagi seg wasmi lliɣ mecṭuḥ, cfiɣ fell-as, nxeddem la chaîne akked baba, neɣ acu, ad tafeḍ akk lɣaci xeddmen la chaîne, lɣaci akk ad ttaɣen, ulac anwa d-iffɣen s xemsa, qal s rebɛa neɣ xemsa tcekkarin n lmakla, alors que akk ttcetkin, akk, annect-agi, mačči la logique, annect-agi akk. C'est pas logique. Akken am les billets daɣen, ula d les billets. U daɣen, même ɣef les prix, kif kif, les prix. Akken ma la ttcetkin, bṣeḥ ma twaliḍ akka tafeḍ, ttruḥun complet, kullec ad complet. Complet. Non, tu vois, le billet d'avion, c'est entre parenthèses, c'est autre chose. Yiwen meskin, iwala ara imawlan-is obligé, bṣeḥ lmakla, t'es pas obligé d'aɣeḍ 10 texbizin, au lieu tḥwaǧeḍ xemsa quand même. Enfin, d'aɣeḍ 20 kilos, mačči 20 kilos n ssmid, 2 kilos. Yerna llan kra medden, Salim, ttbeddilen lmakla kul dayem, kul nnhar ad ibeddel. Ur izmir ara ad yečč ccerba-nni d-xedmen iḍelli, ad tt-yečč ass-a. Neɣ ma yeqqim-d winna tismis la salade n wass-agi, ad s-yini frit seg frigidaire, azekka ad tt-id-nessers. Trois, quatre plats sur la table, hein. Trois, quatre plats, exactement. Tura yeɛni ttxemmimen ara ɣef uẓawali, ur ttxemmimen ara ɣef win yesɛan ara i wakken ad ṣeddqen. Parce que d ccher, kečči ad teččeḍ, isem-is, ṭṭabla teččur akkit. Balak wayeḍ meskin ur d-yufi ara d acu ara yečč. Ana, macallah, balak ass nniḍen ad nehḍer ɣef iẓawaliyen. Akka tani ẓer, ma twalaḍ, llan tura kra iẓawaliyen, luxe i s-qqaren. Ur qebblen ara lmakla, qebblen iṣurdiyen. Iṣurdiyen kan. Ad tawiḍ aɣrum, mačči akken yefka-d iṣurdiyen. D aɣrum ad yi-d-tefka. Ah, d lɛib fell-ak. Tḥerga seg aɣrum. Akin efk-iyi-d 10000, u beɛd sin sɛiɣ ṣṣerf, ak-d-yekk ṣṣerfa. Ak-d-yekk ṣṣerfa. Ak-d ṣṣerfa. Allah la banque. Ṣaḥ, Suɛad, mi tefkiḍ-aneɣ-d libtisama-agi. Kečč i ɣ-d-ifkan libtisama, kečč i ɣ-d-iseḍsay. Xetmi s libtisama, yeɛni. Kečč libtisama, txedmeḍ libtisama kan. Kul dayem tebtasma. Neɣ tura la, xetmen-aɣ s libtisama kan. Ḥeṭṭa, Racid Haniban, d beau gosse toujours, بارك الله فيك Racid. الله يشكركم. يعطيكم الصحة. Donc, بارك الله فيكم، ṣaḥa sḥurkum. Aytmaten, han nleḥq-d ar taggara n tɣimit n tmeddit-agi. Ad ɛawdeɣ ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa sḥurkum, ṣaḥa remḍankum. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi teqqimem akkid-neɣ. Qqimet akkid-neɣ, ncallah, azekka, di ɣimi lweqt-agi, di ɣimi akked, balak ad d-nini aytmaten nniḍen dagi ad qqimen bac ad nehḍer am wass-agi. Lḥawaǧ iceɣlen tamurt-nneɣ, iceɣlen lɛalam akk, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi teqqimem. Qqimet lehna Rebbi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.